video post ka·a nang·mako nike dakode na·a ka·nangjawa. Nang· nogipako, nang· ma·ditangko, nang· ambitangko, nang·ni mahari ma·drangko. Angni ma·ani noako nike dakgenchim ong·ode angni grigipa jonggipako rimemina hai dokpratange donsangrok inemina doke donbibiagen. An·ching A·chikrangni case ka·na bate, ama bilchi dakon ong·aian giba gita an·chingni dakaba. Aba dakaigen A·chik saksa. Sawa jara chake rogenmo. Ua me·chik manide depante dongjama. Ua me·chik manide demechikrang dongjama. Ua me·chik manide segipa dongjama. Sawa jara nang·kora uamangni nokchi re·angemingna permission gri video ka·na on·jok. Na·a vlogger dakemingna re·jojoe jawani nokchi do·o cha·oba mo. Noko cha·man·jana jawani nokchi re·jojoe cha·bo. Nang·ko welcome ka·gipade namjok. Uamangko video ka·bo. Maina ua jawani nokchi nang·ko photo ka·na bene ine agan kingking na·ara re·angemingna uko ka·skaenjok. Namchongmotja iade nakade. Minggipin ripengrang, traveling de, songreanide, iade luxury sa. Na·a uko afford ka·na man·jaode, na·a tangka paisa dongja ong·ode, da gipinko nang·na mi songtime on·kanade songrea daka. Odesa kratcha·pabo dak. Jawakonde kratcha·atna nang·o mai right donga? Alamala views-na na·a dakengara. Kratcha·boda na·ara. An·tango tangka dongsrangja ong·ode mai ki·sangkona songresrangjok. Songreanide traveling de luxury saba. Inpepeta sai nokanga. Nang·o tangka dongtektekja ong·ode mainasa na·ara gipinchi songreenga, gipinchi re·angemingna jawani noko nang·kora, saobarangni nang·kora, uchi napangani giminsa. Nang·kora nokchakasan ong·aigenba. Ua nokchakgipa nokdangnaba na·a 500 donbaengenba, chini kg se ra·e donbaengenba. Ong·ja dakang daka dakade. Nang·ko nokchakgipa nokdangmo kusi ong·e nokchakgipa nokdangchi re·angeming uko video ka·ode ka·bo ong·aha. Indiba me·chikma saksako, je nang·ko welcome ka·na ready ong·ja. Mainasa ukora video ka·emingna uni private life-ko, uni private property-ni re·angeming dakengjok. Iade harassment case ong·chongmota. Aro jemangan Facebook comment ka·a dakenga. Ua me·chikmako anga comments-ko ua me·chik saksani noksa sale salemingna maiba post ka·a dakabako. Bewalde viral ong·angaha, anga uko comments-ko minigachim. Mitamrang dake comment ka·enga. An·tangko baita celebrity dake nikana. Celebrity dakbo dakjabo angni private life sa, ango right donga. Sawa angni nokona re·bagen, sawa angni nokona re·bajawa. Jekon anga welcome ka·na skijakode anga re·angaibo. Rimnapna skijakode anga watataigen. Uni right, uni private life, uni private property. Celebrity dakbo dakjabo. Darangba darangni private life-ko infringe ka·na man·ja. Na·a nikengenba celebrity-rangkoba public place-ona, badiaba function-ona, badiaba ramao re·angkosa paparazzi-rangba ka·a. Nokona napangemingna bariona re·angeming dake ka·ja. Aro uko ka·genchim ong·ode celebrity-rangba uamangko case ka·na gita right donga. India-ni law-ko, niamko uibo. Badia biapo photo ka·na man·a, badia biapo video ka·na man·a, ukoba uibo, public place-osa man·a, private property-o man·ja. An·tangtangko ui nikenga jarirang na·song. Jararang na·song. Ua me·chikmakosa bate dos on·a dakenga kona. Dosni nang·ni ua songre jengjenga dakemingna private property re·ange private life-ko indake kratcha·atenga uade harassment, defamation case ong·chongmota. Me·chik mandeko kratcha·atna ua maine uni character-ko assassinate ka·na gita dakchongmotenga uade uni uko dakchongmotan ong·enga ide. Uni gimin ua me·asana jemangan support ka·a dakenga jararang na·song. Nang·pako, nang·mako, indake, photo ka·na on·gijako, video ka·na on·gijako, dakode, na·simangara namnikenma? Ba nang·ko? Maiakana, uade jaran jara ong·jok, uade jarasa. Angade darangkoba indake inrongja. Indiba maiakana, me·chikma saksakon nike dakani giminsa, uko kratcha·atna dakani giminsa. Ua me·chikmako da·ode maiakamo public batesa. Bate ine roengjok. Jedake ua me·chikma noksa, me·chik noksa sala dakgipa. Uaba batesa ua me·chikmako matnanga dakenga. Aro uno comments-rangba. Jararang jarirang jemangan ua me·chikmako matnangpilenggipa. An·ching me·chikmarangni me·aparangni bewalko uiaba. Pangnade mande agitalko nokchakna uamangni kusi ong·ja. Unbaksana camera, phone dake video ka·ode sawasa kusi ong·no. Uni gimin mingsa ka·sapaine. Jemangan A·chik YouTuber-rangmon social media-ko chalaienga uamangkoba anga indake mol·molna gita nangnikenga, ka·sapae darangni private life-ko uamangni nokchi re·ange manga permission gri re·ange mikkangchi indake video ka·panabe. Angade da·si agangimin gita, gritang jonggiparangko rime dokpretange donina skiaigen dakgiparangkode. Mo, angni ma·gipako, angni pagipako, angni noa namchikko, angni ma·ritang ma·jongtangko uamangni permission gri indake public-o kratcha·engchim sawa dakna sikjoa. Sikaigenba. Uni gimin ua me·asana support ka·dakenggipa jara tektek na·simang, jari tektek na·simang, uigijagiparang, Indiani law-koba uija, Indiani niamkoba uija, education-ba dongja, skia poraiba dongja, gri tektek indakgiparangsa manderang ua me·asana support ka·dakenga, me·chikmako inpilakenga. Uni gimin, na·a social media ong·ba, uan alamala poraie skie man·kalgipa, poraie skie man·kalgijagipani dingtangani. Uibo law-koba uigija, ua me·chikkosa baten aure me·akana, public defamation, public harassment ka·engjok me·chikko. Ade una ong·chakjaesa ia video-koba tariata. Ong·jade, angko bata public inenga. Uamangna anga mamung dakeba aganchakja. Maini gimin, uamangde angni ki·sangchi mamung dakeba mo. I don't even care. I don't give a damn. Indiba, da·alo ia me·asana support ka·dakenga knalo bigita dake, saniba nokchi re·anga dakemina sakoba, indake defamation ka·na, kratcha·atna, man somman re·atna daknaba donga, ingipaosa angade iano mikrakataniko video-ko tariatenga. Uni gimin, ka·sapaene. Na·a jara ong·ode jara ong·bo, jawako nike kratcha·atnabe. Jemangan social media-o Facebook-rangba, me·chikrangba aro bang·a. Nike comments ka·dakenggiparangba. Nang·mako, nang·pako, nang·ni nokdangni manderangko indake kratcha·atna na·a ka·nama ka·nangjoa? Ka·nanggen ong·ode da dakabo. Uni gimin, indakchongmotnabe mikkangchi ripengrang. Angade iakosan ku·mongatna nangnikaia. Aro indake dakakode angade niba dongna sikja. Injustice-kode mo, ong·gijako dakakode, jen wrong, wrong. Jen ong·ja, ude ong·ja, jen injustice, ukode angade, uni kosakode pangnan chakataigen. Uni gimin ia me·chikmani kosako da·alo dakade, ong·chongmotja. Ua nang·ko, mo, noko mande dongja, me·chik mande saksa haida. Noko maikoba busy ong·paenggen, nang·na cha rite on·naba somoi dongjaenggen. Na·a sawa mingsinggipa mandeba ong·ja, na·a ga·sugipa mandeba ong·ja, na·a sawa mande ra·ako man·na kragipa mandeba ong·ja, nang·na cha rite on·atna, nang·na gue dina on·atna. Angni permission gri re·angode, angaba nokchakna sikjawa. Uko angni uno mija angni songchi angmitingo baditaba sakrangde kobor gri re·baia. Indiba angade nokchakaia mo. Maina, angara saksa ua indakgipa experience ong·ba. Indiba uni me·chikma saksasa. Life-o problem bang·a, depantena haida. Poraiatna tangka dongpajanaba unaba duk man·enggen. Noko cha·ani dongjanaba mo, example sa. Noko cha·ani dongjanaba duk man·paenggen. Da·alo bijak, me·su samjak dongjanaba duk man·paenggen. Deme chikgipana chola bara ra·e on·janaba duk man·paenggen. Agana gita man·ja. Uni gimin darangba darangni nokchi private life-ko, private property-chi re·ange private life-ko indake video ka·e mingna ka·chongmotnabe ripeng mikkangchi. Uni gimin ia jara bi·sakoba aganatna gita nangnikenga. Na·a songrina sika ong·ode na·a an·tang tangkachi songreboda, jawako maina nokchakatenga? Kratcha·bo. Anga songregipa saksa, jawaniko bi·ame mingna, he angko nokchakbo, he angko nokchakbo ine mingna anga songreakon. Traveler-de uasaba. Luxury-sa traveling-de, necessity ong·ja. Life-ni necessity-de an·chingni mo. Roti kapra makan iasa. Traveling ong·ja. Uni gimin an·tangko nokchakatna tangka dongjangode da songresrangbo. Aro changgipino me·chikmako ba gipinko indake, darangkoba indake uamangni private property-chi, private life-chi re·ange mingna kratcha·atnabe. Aro iakosan aganatemo. Uni gimin anga bebe ra·a, na·simang nisoenggiparangba mikkangchi dakjawa. Maina angni ma·gipa ong·genchim ong·ode, angade nie dongjawa. Angni ma·gipako indake dakgenchim ong·ode. Angni pagipako dake dakgenchim ong·ode nie dongjawa angade. Mare ma·drangko rimgope mari amena dokprete done changgen. Ong·jaode case ka·gen. Case ka·gen ong·ode maiaken ia bi·sani ma·a-pa tangka bon·a nanggen. Tangka dongjaenga nikengemo. Anga chone gatenga ong·ja haida. Damsa dongako, wak mangsa dongako, matchu mangsa dongako. Case ka·genchim ong·ode uko okna nanggen. Ua sana loss? Nang·ni nokrang loss ba. Uni gimin ia me·chikmako uani nokchi re·angemingna video ka·nabe, photo ka·nabe ine inkingkingon batdesalko video post ka·ade me·chikmako harassment, defamation, man somman re·atna kratcha·na daka ong·chong.